See, this 1,000 na your own if you fit answer. Oh, wait now, you go wait. Wait now. Answer the question first now. I say wait. If you no answer, you go give my money back. Bro, good evening. How far, man? Omo, we dey do small game. Okay. Make una continue. The record. We wan ask question. If you fit get am in 5 seconds, this 1K na your own. Okay. Might as well. Abeg, make una come close. Make una dey hear well. Okay. In 5 seconds, I will start the count. If you no fit get am, the money don go. Okay. How many zeros dey inside 50 billion? Five. Nine. Four. Nine. Three. Two. One. Time up. You no get am, na nine zeros. Oh, na 10 zeros dey for 50 billion. Make we continue enjoy our video. Over later. Make una no cut am, make una no cut am, make una no cut am. Hi, good evening. How far? Fine. Are you going? No, we no dey go. We dey ask simple question. See camera, no fear. Wow. Why you no go leave am go house? No, na just simple question. See, this 1,000 na your own if you fit answer. Eh? This 1,000 na your own if you fit answer am. One wetin? This 1,000 I will give you if you fit answer the question. Oya, give me now. No, wait now, you go wait. Wait now. Answer the question first now. I say wait. If you no answer, you go give my money back. Oya, oya, you go answer the question now. Na 5 seconds you get. If you no fit answer, you don go. How many zeros dey inside 50 billion? Five. Four. Three. Two. One. You don go. Ah, God, oh. Me, I no dey cut am, just no worry, dey come. I don't know whether this people go dey interested. Now, good evening. We dey do small game. If you fit answer our question in 5 seconds, we'll give you this money. Na simple question. You no dey interested? Na question we dey ask, simple question. If you fit answer am in 5 seconds, this 1,000 na your own, man. Na because of that thing we dey do video, man. Okay, man, don't worry. Make we go another place. Man, I no dey cut am. Yeah, which side I go reach now sef? Make we go that side, make we go ask person for there. You say? Dem dey use am go dey catch big animal inside bush. All those people, ah. You know that thing? E good. As we dey tell you, Go ask this guy. E get one rat wey get long mouth, wey dey smell body well well. That one, if e na dangerous rat o, na witch rat. Good evening. If e enter your room, hey, madam, you wan I no fit buy, I wan buy something. Na him dey make you body. See camera, we dey do video, we dey post for our page. Na wetin we dey do, dey post be that. So one simple question, if you fit answer the question in 5 seconds, we'll give you this 1,000. I don't know that you dey interested. If you dey your room, Na simple question. Okay, na me dey pass. Enter your room, the medicine will clear am. The way wey we compose that medicine, e get power. Because na good evening. No be say the medicine get only power. Any rat. We dey do small game. See am, e go die. We'll ask simple question. If you fit answer am in 5 seconds, we'll give you this 1,000. Okay. The question, if you no answer am in 5 seconds, the money don go. Okay. How many zeros dey inside five, sorry, 50 billion? 50 billion. Her first born. Your time start now. Five. Four. You dey talk say you get three. 100. Two. That one too much now. One. Zero, you don go. You go like answer, bro. The medicine, na only be solution. How many zeros dey inside 50 billion? You get only 5 seconds. Five. Four. Six. Three. Two. Dey try, dey try. One. Zero. Na 10 zeros. No, I don already talk the answer. If you like say if you don hear. Okay, you answer. Who answer? Okay, you answer. What type of question is that? We go ask you simple question. In 5 seconds, if you no get am, the 1,000 don go. No problem. How many zeros dey inside 10, sorry, 50 billion? Zero dey for. How many zeros dey inside 50 billion? Okay, dey inside 50 billion. Yes. 50, 20 zero. No. Four, three, two, one. Don go. It's not 28. How many zeros dey inside 50 billion? 10 zero. Ah, we don get winner. Alright, guys, he said 10 zeros, so na 10 zero dey inside 50 billion. So na the winner. Una dey ask person how many zero dey inside. Una don see 1 billion. Na simple question. Na simple question. Forget that one. Guys, thank you for watching the video. If you just watch this video, make sure you like the video, comment what you think about this video, and also share the video. Thank you.